Manipuri wari pambi senena tabiriba pumnamakpu amahana taram noksari ngasi amuk mayamgidamakta anuba wari masa ama puduna laksari wari masa sigi maming Bishop ki Kendall Makhong hairiba wari masa sini wari masa sigi aibasi Scottish playwright masamaksu actor Normal MacKinnell na iba wari masani Taminarasi wari masa Bishop ki Kendall Makhong ahing do fana thengjin khre ing basu onthong nei ingi matam adu phauba Bishop to halaktri mabu ngaiba oina machan nupi Parshomna magi mateng pangbi oina thabak tawribi nupi masa Mary ga wari sanari karigino haujik phauba magi mabung aduna halaktriba Parshomna mathanta warauba phaubugum tawi ngaiba yaba ngairaba matungda mamaithangda Bishop to thong hangduna changakle aduga mathanatana murum sonduna hairei imung sida changlakpada lumbu saduna kayada nungaiba phauriba nungaiba se fangnaba thawainana mapangi ayingbada sathokpa matik pusai Mabung laklabaduda masanupi Parshom aduna magi athaba furitto lauthokpada mateng pangli adubu mathwai nungaitaba uttuna kappagum tawri mado ubada Bishopna machan nupida Mary haribi nupi masado masa ngamdrabara hanglai Parshomna masa ngamdribado Mary natte mahakni hairei maduda thoina nasungluba tawdana Bishopna Mary da mamado naba khara fahaurabani thuna yum yaunaba senkhro aduga mapanda thoklaga ingbado khara fanaba haiduna magi mangakta yetliba phi kampoti ado Mary gi mangakta nungsina yesinbire Mary ado sena satkhre Parshomna khallibana mabung Bishop aduna mabu thauksabide wakhalase khalladuna kaplibani amaromda khungang leikai adugi misingbu Parshomna waraurak-i maramdi kanagumba mioi amana Bishop to mayumda lakhaningduna amadi maga loinaraga pumnamakki mabungo oiriba taibang mapubu khurumjaningduna hekta nasinagani aduga Bishoppu makhoigi yumda lakpiu haigani Parshomna miyambu sawi adubu Bishopna di mangonda thajaba laibadagi mahakpu mayumda lakhaninglibani madudi afaba thabakni haina laugani hairami Parshom ado mabungna laita laira anabana singba kayagi mateng pangduna ta laiba masagini haibadi ikan khandaba mataw aduda mabunga maga mot manadabagum tawduna asuki matik wazarami amuksu laikai aduda laibi lairabi Gringoire kaubi nupi amakhak masana lairiba yum adugi bara pithokpa ngamjadabadagi mabu yumbu aduna tanthokpigadaure maduda nupi aduna sel khara piyu haiduna Bishop ta haijarami adubu piningai sel ado laitabadagi masagi thum kotnaba lupagi samasado pithokhi mado yonthoklaga bara ado piba ngamjakhi masigumba phibam kayada masanupi aduna mangonda haikhi tasau nangdi anganga sap manai aina nangbu thajaba ingam ngamde aina tung hek onthokhibaga Mary da aikhoigi thum kotnaba lupagi samasado yonthokho pithokhi mado tabada Bishopna di lupagi samasado nangini haiduna napan tawri malemda lairiba pot khudingmak achaubasu masasu aigini haina napal tauba asimak achauba pap amani malemda aigini aikhoigini haina pot amata su hairuba yaba natte haiduna machanupibu themjinbirami mana makhatana samasna kotragasu tangai fadragadi khuna lauraga sabasu yai hairami mado tabada machanupi aduna mabungi phibam adudadi kanagumba amana mateng pangbiu hairakpada mathangdadi makhoigi lupana saba mombati thananaba makhong candlestick to yonthokke hairakani phauba hairakhi Bishop ki mabungingda masanupi aduna mado yonthokpa yagani haibagi ingit pirabanina
mahakpu puksel saubi nupini khanjaduna thamoida nungaiba pokserami aduga hairami ichanupi nangna adumna khallibado yamna nungai adubu aina madumakti yonthokloi nang hek poklaba matungda imana magi siramdai phamungda hiptuna lairaba matam aduda mabu matam pumbada ningsingnaba madugi khudam oina imana mado aingonda pirambani mase hairaga mahakna makha tarai tasengnamak mase aigini haiduna pamujaba pokliba asimaksu sauraba pap amani parsomna mabungi sananaba sak yensang pumnamak sem saduna puthokle mabungu pijare saksa toklaba matungda bishopto magi table ado tanna laklaga lairik ama hangdokle thongmaido khara leikhatle aduga se kolomna singba langaduna karigumba khara inanaba thorang taure mapanda ahingi pung 12 yairakle machanupi aduna sana thaknaba hapa kabborto solon silamnaga magi kada tumba sangkhre aduga ahing se yamna thengle potharo haiduna mabungda hairaklami bishopna karigumba khara inanaba thorang tauringai matam adumaktada matam pumbada hangdoktuna lairiba thong ado phaujilaktuna kanagumba huran sinthi tauba mi phatta mara lairaba nupa ama makhutta suri ama pairaduna sanglaki aduga bishop aduda kihanduna hairai karigumba nangna law khongduna mi taknanaba taurabadi nang soidana asiba mi ama haibado oiragadabani mara lairaba mi adugi wadu taraga bishopna khumlai marup aidi hojikmak karigumba khara inanaba lairik pari aina kanabu kauthokadage aina nahakpu pangba yaba nateng pangge nangna pamba karino maral lairaba nupa aduna pauraba khonjelda hairai ai sananaba karigumba khara pami ai numit humni sara helakle yamna thona sanaba chinjak khara piro ingonda phattaba mi thuro yamna thuro maral lairaba mi adugi adugumba wangang adu taruraga bishopna tapna hairai isanupa nang sungsoi soidana sanabado phangani adubu sanaba thamleba kabotto aigi isanupina solon selamle ai mangondagi so amukta laurukige asi hairaga bishop to hogali adubu mara lairaba nupa aduna mahakna hogatlaga so lauruge tauribado tausinnabani mahakna laikai taknaba tauba mawongni khankhraduna bishop to chalhandre bishop na mado khangladuna mara lairaba nupa aduda kanamata kiganu yum aduda maga masanupi dudanga makhoi anidani lairiba haina themjilami bishop ki masada aki tujungba iut uttaba yamna ingtappa pumnamakto ururaga mara lairaba nupa aduna mahakpu thajabagum taure aduga hairai phare nasanupi dudagi soado laururo adubu aranba mawongda mi taknaba thorang tauragadi aigi khutta pairiba suri asina nangbu thamoida thinduna hatkani aina nangbu hatpada aingonda mangadaba karisu laite nangna kauroidabadi norokta phatraba lai saitan lai haibaduni maral lairaba mi adugi wado taraga bishopna tapna khumai isanupa nangna nangi thawai aduda asauba amangwa ama taure nangna khangdre nangi thawai aduna aigi thamoidagi henna maman yami mase hairamaga mahakna parsombu kaurai parsom lambida satpa kanagumba ama mabuklamlaba miwai ama lakle mangonda karigumba kharadang pijakhige sodo khara puthorou mabungi wa setaraga parsomna ayuk nungthildata nattana thenglaba ahingda phawba makhoigi mateng laugadabagi lai tumbaga amata fangdre haiduna sauna khumaaga mabungda sodo pinaba thorai adubu makutta suri paiba samot chanairaba masamau pharaba nupado ubada mahak akiba poklami aduga mabungi manakta kiduna laisilakami mara lairaba nupaduna makhoi anida hairai thuro yamna thuro aingonda chanaba khara pirone
नत्रगदि अइना नखोय अनिमकपु थांगना थिंदुना हाटकनी। बिशोपना परसोमगी खुत्तगी सो अदो लौरे अदुगा मचनुपी अदो तुमजरुरो हायरमी। अदुबु मचनुपी अदुना मागी कादा चटके हेक तौबा मिकुप अदुदा मराल लैबा नुपा अदुना मागी ममांगदा चोंगसिलक्लगा लंबी थलमी अदुगा कना अमता चटपा यारोय हायना हायरमी। परसोमदो मबुंग अमदी मराल लैबा मी अनि अदुदा मुन्ना येंगलगा टेबल अदुदा फमथरमी। बिशोपना कबोतो हांगदोक्लगा तल खरा सा थोंबा अयिंबा खरा अमदी यू लिकली मसा अमगा पिरमी। बिशोपना मराल लैबा नुपा अदुदा चामस अमगा फोक अमगा सा चाबदा सिजिननबा मचिन पानबा चामसदो चाबदा सिजिननबा मनाक्ता थंबीरे। मदुदा मराल लैबा नुपा अदुना अदुगुंबा पोट अदो येलददी सिजिनदे हाइदुना ताप पाइरगा लंथोरक्लमी। मागी वहाय अदुदगी खंगले महक येलगी नानथोक्तुना चेलक्पा मराल लैबा अमनी। मिहत मिपुन तौबा नत्रगा हुरान चिंथी तौबा फत्तबा मिसक अमनी। परसोमना खंगाई खंजिन ओइना हायरई जेल हाइबा असी हायरगा मंगोंदा की तुकुचबगी मवोंगदा येंगलई। मराल लैबा मी अदुना पीरिबा चिंजाक अदो सा अमना तौबगुम सेट सेटुना चारमी अदुगा कोयेंग येंगबदा उरे। थोंग थोंगनाव अमता लोनसिंदे महाकना साउना चलगा थोंग थोंगनाव अदो थिंजिलुरे अदुगा हायरई मी चंगकननबा थोंग असे हांगदोक्लिब्रा। अदुदगी माना चारिबा चिंजाक अदुदगी फत्ता हाउदी अमदी सा मरुना चिंगबदो करीमता चिंगनदना तरु तरुबा लैमाई अदुदा थादरमी। मदुदा परसोमना नुंगाइतबा उलमी। मबुक थन्ना चारबा मतुंगदा मराल लैबा मी अदुना खंगाई खंजिन ओइना हंगई नखोइदी हुरानबा कीद्रा। बिशोपना खुमई आई मखोइगिदमक्ता अवाबा पोई। बिशोपकी वादो ताबदा मराल लैबा मी अदुना हौना नोक्लगा करेम कथाइनना हायरई मखोइगिदमक्ता नंगना वाबीरिबा नंगबु करंबा सैतानो। बिशोपना खुम्मी आई बिशोपनी। बिशोपनी हाइबा असी हायरगा मराल लैरबा मी अदुना करेमनना लाइगे मिंग सोलगा बिशोपनबु करी तौगनी पुम्नमग असे तौसिनबा ngaktani haiduna sai thangba horaklami। मतम असिदा बिशोपना इंगित अमा तौरगा परसोमदो चंख्रो पुक्सेल चावरबा महाकना माबु ngakpirani हाइना फोंगना हायरगा चंगहनख्रे। अदुगा महाकना मराल लैबा मी अदुदा यामना नुंगसिना हायरई इचानुपा नंग पुनसिदा अवा अना कया नंगलक्लबा मिसक अमा हाइबदो सोइदना ओइरमगनी अइंगोंदा हायु करीमता चिंगनगनु नंग करी अवाबा नंगखरे। बिशोपना माबु यामना नुंगसिबा मतौ उलक्पा अदुगी मथक्ता मबुक थन्ना चारबा अमदी थक्खिबा यु अदुगी मयाई खरा लाकपदुदा मराल लैबा मी अदुना हायरई मदुदी कुइरबा वारीनी अइना मी अमा ओइना हिंगलिंगैगी वानी हौजिक्ति अइ मी अमा नत्तरे अइदी मसिंग अमा ओइरबनी अइगी मसिंगदी अमा मंगा अनि मापन्नी अइ नोरोक्ता लैरक्पा चही 10 सूरे। बिशोपना हायरई मदुगी वा पुम्नमक अइंगोंदा हायु इचानुपा। मराल लैबा मी अदुना मदो पुम्नमक हाइदोहल्लगा माबु पुलिसता ताक्लगा फाहनगदौबगी तौरिबनी खलमी अदुना हायु हाइबा यारमदे। बिशोपना हाय अइबु थाजौ अइना पुलिसता ताकदबा नत्ते इचानुपा अइना कनादसु हाइदोक्लोय। मराल लैबा मी अदुना मकोक होटलगा खुमई अइ नंगबुदी थाजरेने अइ हायरगे तारो। मराल लैबा मी अदुना मागी वारी अदो लिरई मतम कुइरबगी वानी अइदी काउबु काउख्रबनी अइगी पिक्लबा खांगपोक संग अमा लैजरमी। खांगपोक संग अदुगी मनाक्ता अंगूर पांबी अमा हौरमी। नुमिदांग वायरमगी नुंसा मंगालना यैबदा मखोय अदो असुकी मतिक फजना उरमी। अइ हौजिंगमक्तदा निंगसिंगलक्ले अइगी नुपी जीनेट मतम अदुदा कन्ना नारमी। तसेंगबदी महाक सिरमदाइगी थाक्तो यौरबनी अदुबु अइखोइगिनी हाइदुना चानबा चिंजाक मरु अमा फावबा लैरमदे। सही अदो ओंथोकना फत्तबा कुम ओइरमी। अइना मंगोंदा पिजनबा करिगुंबा अमता लैत्रदुना चिंजाक खरदा ओइरबसु लैननबा हाइदुना अइ हुराले।
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯤꯖꯔꯦ, ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯇꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯖꯦꯜꯗ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯔꯥꯏ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩ ꯆꯍꯤ 10 ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯂꯩꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯌꯦꯜꯂꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯕꯤ ꯄꯨꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯁꯣꯞꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤꯕ ꯅꯣꯔꯣꯛ ꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯄꯨꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯝꯗ ꯏꯔꯨꯖꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯀꯠꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ 10 ꯆꯨꯞꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄꯤ ꯅꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯩꯇꯥꯟ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯣꯠꯂꯤꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯇꯝꯂꯦ, ꯆꯌꯣꯜ 6ꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯇꯝꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ, ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯤꯁꯣꯞꯅ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯈꯪꯖꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯣꯏ, ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯖꯦꯜꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯣꯔꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯃꯈꯩ ꯄꯤꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯊꯤꯔꯤ, ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯅꯕ ꯄꯥꯁꯄꯣꯔꯠ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯑꯃꯟꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤ, ꯎꯃꯪꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯧꯁꯪꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯡꯅ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩ ꯁꯍꯔꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯅꯤ ꯐꯤꯅꯤꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯁꯅꯨ꯫ ꯃꯁꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯇꯥꯔꯒ ꯕꯤꯁꯣꯞꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯂꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯂꯩꯔꯤ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ꯫ ꯃꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯁꯣꯞꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡꯅ ꯄꯪꯆꯠ ꯆꯠꯂꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯣꯛꯊꯔꯝꯃꯒꯅꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯆꯪꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ, ꯆꯪꯂꯛꯂꯒꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯁꯣꯞꯅ ꯍꯥꯏ, ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯕꯤꯁꯣꯞꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯃꯝꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯣꯠꯂꯒ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯩꯕꯨ ꯕꯤꯁꯣꯞꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ? ꯕꯤꯁꯣꯞꯇꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯞꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯣꯠꯅ ꯈꯣꯠꯅ ꯆꯃꯝꯅꯅ ꯃꯩ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁꯥꯒꯠꯍꯟꯅꯅꯕ ꯃꯩ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯦ, ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯔꯦ,
ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠ ꯊꯥꯡꯊ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯨꯄꯥꯅ ꯁꯥꯕꯅꯤ, lumsu yamna lumi, mamal yamna yamlamlagani. Masimaktada Bishopto, Magi tumna hipnanaba Pirol Kara, Puraga Sanglai. Mara Laibanupaduna Kendal Makongdo, Paiduna Yangambado Hek Urure, Aduga Haire. Nangna Aigi Kendal Makongdo, Tangalam Libra. Ay Madugidamakta Southok Saram Ribani. Imana Magi Siramdaigi Mikupta, Aingonda Pibiramba Kudol Potni. Aigi lairaba khangpoksang asiga yengnaruragadi masina fazaba henman khradana sunaba watlabani adubu kendal makhong ase uba khudakta aina imabu hekta ningsingi fare pumna maktoklasi nang hojik tumnanaba tawro waram lagani bishop tuna mahakpu asuki matik nungsina tawbiba adugi mathakta ahing aduma magi yum maduda nungaina tumduna laithoklo haibaduda mangonda singnaba pokladuna mara lairaba nupaduna bishop tuda hanglai nangbu karamba saitanone nangna pamlibase karino bishop na tapna khumai isanupa aina pamlibase nangna aigi yum asida ngasidi nungaina pothabaduni mado tabada mara lairaba nupaduna Mahakpu magi lining lisato salhalanaba honaribani magi mathwayado kanadabada phatabadagi kannanaba honaribani khalladuna mahakna nangi lining lisato amata pamde aidi search putukusai hairakhi bishopna nungsina hairakhi isanupa madone pungning yamna nungsiningai oiribase maramdi search na di nangbu nungsidaba taude bishop ki wanganga do tabada Mara lairaba nupa ado saugalakbagum taurami aduga bishopna tauriba pumnamak ado phatraba saitan amagi mafamda taubani kanaroi hairami maramdi mahakna hairami magi asa magi thazaba magi minungsi pumnamak arembani pumnamak oidaba ngaktani adubu mamaithangda mahakna ka aduda atai atopa amata sanglaklaroidra haina hangningba poklami Bishop na kanamata sanglaklaroi hairammaga magi kada sangkhre Bishop na sangkhraba matungda mara lairaba nupaduna thongado thingjilure aduga mathanatana khalai kendal makhong ase amuk hanna yengkige asi hairaga mahakna kendal makhongdo lauthare mado yengluraga magi apamba fana lairabasu bishop ki thaujal haibagi mawong aduna mado hek puraga senkhigadawbado ngamdre Maduda mathanatana angakpa pokpaga loinana hairai aigi puksel asibu thochilaklabrane aigi tholaba puksel ase ubada jailda laiminaramba aigi marup mapangsin aduna aibu noknaroidra masing ama manga taret ani mapal oiba aibu mi amuk oirakhigadra hayeng ayuk phawba ai mafam asida panthaduna lairagadi mahakna aingonda magi lining lisatche amuk tambige hairakani Aigi pungning ase amuk thochilakani ai kendal makhong ase puraga salage asi khanduna kendal makhong do puraga thong hangdoktuna mahak satkhre mahakna thong hangdok hangjin tawbagi honjel do tabada parsomna laurai aduga kadu da sanglai kadu da kanamata lairamde mahakna mathang mathang yenglakpada ure makhoigi kendal makhong do lairamdre Mahakna khangle mara lairaba nupaduna kendal makhong ado puraga lona satkhre khudakta mabung bishop to haudokle bishop na magi kadagi thoraklaga kari tawre haina hanglai parsomna makhoigi kendal makhong do puraga mara lairaba mi ado senkhre haina pautami parsomgi masindagi makhoigi kendal makhong haibo wafam ado tabada makhoigi haibo hayase haiganu hairami adubu Mahakna nungsa mapi ama holaga tapna solami onthokpani mahakna madu khaktang di thambiramba yabani masidi khangamdaba amani aikoigi ni haiduna lairiba khajiktang mamal yamlaba pot ama hairagadi kendal makhong aduda ngairabani parsomna mara laiba nupa do phana nabgi damakta polista ta unaraba mabung aduda kanna hairami maramdi polista hekta ubada mahak senpham lairoi pumnamak ase mabung aduna thogan bangaktani haiduna mabung aduda saibagum tawrami
Bishopnasu maral ado yazarami maramdi mahakna hai maral laiba nupa aduda mamal yamlaba kendal makhong ado uhalubaduna mangonda apamba mihouba pokhankhibani magidi maral laite Parshomna hairei nupa ado huranbani masana fatraba mini mahakna nupa ado hek uba matam aduda mado ilai-laina khangba ngami mabung Bishopna mado karigi khangdabano mabung ado angang macha amagum ipang-pangi haina machanupi Parshomna warauna hairami mase hairaga mabung aduda polista chalaga pau piruna bakanna taksilakhi adubu Bishopna di polista pau piruraga mabu pharaga noroki masak oiraba jailda amuk hanna halanbado mahangna pamjarude aduna ingna hairei nate Parshom lalibase aina malemgi oiba posak kendal makhong aduda aigini haiduna yamna kanna nungsina amadi pamjana khallure masimak asauba pap amani taibang mapuna madugidamak aibu phangpham thokpa chairak pibibani ai chairak se phangbada matik chai adubu khangbadi onthokna wai asi hairaga Bishop to makhut animak makto pairaga phamtharai mabunggi ningba kaibagi matawado uraga machanupina hai tasauna adumna khallibado lale tasauna polista pau piroi hairagasu aina pirugani tasaugumba migi fanabata tawriba misak amagi mafamdagi huran chinthi tawbibada ai khangduna leiba ngamde ai khangi tasau aigi ibungni aigi Bishopni France leibak asida tasaugumba phabami amata leiramoi adubu tasaudi pangi angang macha amaga sap manai adubu tasaugi pukchel phajaba adugi khudong chabado lauraga makhoina tasaubu apangba sibadi yaningde Bishopna hai to o Parshom kendal makhong ado aigi oirami haujikti magi oikhre masina su hena fare kendal makhong ado aigi oibadagi magi oibana hena tangai fadaba laigani karigumba ngasi phawba imana hingduna leiramlagadi aina khallibase imana su soidana khangani Parshomna mabungi mafamda yaningdaba uttuna karigumba khara haige tauba matam adumaktada mapanda kanano kharana thong hangdoknanaba thilai aduga mapandagi ahouba khonjelna kaurai ikai khumnazaraba aikhoi adomgo wari sanajagadaba khara leijare changjarakpa yagadra Bishopna khumai Isanupa changau khudakta sipai sergeant amana lusinglaga atopa sipai kharana maral leiba nupa ado phaduna pusilai aduga sergeant aduna kendal makhong ado pairi mado hek ubada Parshomna kalak pena hairei makhoina nangbu pharedana hujikte fatraba nupa mado tabada sergeant aduna hairei hoi madam fatraba nupa se lambi da huran nala da chattuna leirami chingnabadagi mahakpu aikhoina pharami nanthoktuna siengi gadawagi tawrami adum tawbaduda magi furit manungdagi kendal makhong ase tarakhi aina ningsingjari kendal makhong ase adongini adubu asengba masak taknanaba pujarakpani mahakpudi aikhoina yelda purage Parshomna kendal makhong ado tap lauraga table mathakta thammi aduga nungsina mana iliba phi adugi phina aduna kendal makhong ado nanthoklammi Bishop amasung maral leiraba nupa ani ado amana amabu yamna yaningdabagi mawongda ngaihak yengnaduna leire adubu Bishop tuna sergeant tuda tapna hairei nakhoina khangdre mahakti aigi luna tinaba marupni sergeant tuna ngakna hairei ikai khumnazaraba mahak asibu nangi marupni haiba Bishopna khumai hoi mahak se aigi marupni ngasi numidang ase maga aiga sak chaminakhibani aduga aina mangonda kendal makhong ase pikhibani wafam ase sergeant aduna thajaba ngamlamde aduna mahakna pumnamakki mapu oiba magi mingkhai ado palladuna khanghai khangjin oina yaningdaba phongdorakhi mado tabada Bishopna hairap sauningbaga loinana hairei ningsingu isanupa nangna soliba mapu ado phagi oina khanbra mado matik mayai leibani sergeantna mahakpu ngakpinaba haijarami adubu chingnarapna nupa adugi che chang saktak sena singba amata uttabaduda chingnaba poklami maduda Bishopna mangonda
ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩ? ꯕꯤꯁꯣꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯤꯁꯣꯞꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯂꯝꯂꯒ ꯁꯔꯖꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯤꯁꯣꯞꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯪ ꯑꯣꯏ ꯍꯥ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯔꯁꯣꯝꯅ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯐꯠꯇ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ, ꯑꯏꯪꯕꯗꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯁꯥꯒꯠꯆꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯌꯥꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯦ, ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃ ꯄꯣꯊꯥꯖꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯃꯛꯇꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯔꯁꯣꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯆꯩꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯕꯤꯁꯣꯞꯅ ꯄꯔꯁꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯔꯁꯣꯝꯗꯣ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯤ ꯐꯠꯇ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯕꯤꯁꯣꯞꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯕꯤꯁꯣꯞꯅ ꯃꯗꯣ ꯊꯅꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏ꯫ ꯄꯔꯁꯣꯝꯅ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯤꯁꯣꯞꯅ ꯈꯣꯜ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯤꯁꯣꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯅꯝꯃꯨ꯫ ꯄꯔꯁꯣꯝꯗꯣ ꯊꯅꯝꯗꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯨm ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯁꯣꯞꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯃꯤꯅ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯕꯤꯁꯣꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯤꯈꯣ꯫ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ, ꯑꯩ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯣꯝꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯕꯗ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯕꯤꯁꯣꯞꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯃꯪ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒꯗꯤ ꯄꯦꯔꯤꯁ ꯇꯥꯒꯅꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯀꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯝꯕ ꯁꯤꯄꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯀꯣꯛꯄ ꯃꯐꯝꯗꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯅꯤ, ꯎꯃꯪꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯤꯁꯣꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯊꯝꯃꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯥꯏꯁꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯛ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯂꯥꯏꯁꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫